Bazen hayat en sert rollerini en sessiz savaşçılarına verir. Ve o savaş kameraların önünde değil, çoğu zaman ışıkların söndüğü yerde yaşanır. İşte bu, Bruce Willis'in hikayesi. Bir aksiyon yıldızının. Bir baba, bir dost, bir adam olarak gerçek portresi. Bruce Willis, 19 Mart 1955'te Almanya'nın Idar Oberstein kasabasında doğdu. Babası Amerikan ordusunda görevliydi. Annesi ise Almandı. O daha dünyaya gözlerini açar açmaz sınırların ötesinde bir hayatın içine doğmuştu. Aile Bruce henüz 2 yaşındayken Amerika'ya New Jersey'ye taşındı. Çocukluk yıllarında annesi fabrikada çalışırken babası ek gelir için tamir işleri yapardı. Evlerinde lüks yoktu ama dayanışma vardı. Çocukluğu kolay değildi. Kekemeydi. Sınıfta bir şey söylemek istediğinde kelimeler boğazında takılıp kalıyordu. O yaşta bir çocuk için bundan daha zor ne olabilirdi? Arkadaşlarının gülüşleri arasında sesini bulmaya çalışmak. Ama Bruce bu eksikliği kendine engel değil, bir mücadele sebebi yaptı. Lisede tiyatro kulübüne katıldı. İlk kez sahneye çıktığında kelimeler duraksamadan ağzından döküldü. İşte o an anladı. Sahne onun özgür olduğu yerdi. Ve belki de hayatındaki en önemli kapı o gün açıldı. Peki bu sahneye çıkan genç çocuk dünyanın en büyük aksiyon yıldızlarından biri olmayı nasıl başardı? Liseden sonra Montclair State University'de drama bölümüne girdi. Ama 2. sınıfta okulu bıraktı. Çünkü ona göre hayatta bazı fırsatlar beklemezdi. Garson oldu, barmenlik yaptı. Geceleri bar tezgahının arkasında çalışıyor, gündüzleri oyunculuk denemeleri için koşuşturuyor. Bu dönemde bir süre özel dedektif olarak çalıştı. Bu deneyim, ileride canlandıracağı sert ve sarkastik karakterlere ilham oldu. Barmenlik yaptığı yıllarda enerjisi ve espri yeteneği sayesinde bazı yapımcıların dikkatini çekti. New York'ta Broadway tiyatrolarının arka kapılarında bir gün bu sahnede olacağım diye düşündüğü günler kolay unutulacak günler değildi. 1980'lerin başında küçük roller almaya başladı. Sonra 1985'te Moonlighting dizisinde rol aldı. Ekrandaki enerjisi, doğal karizması ve espri anlayışı onu kısa sürede tanınır hale getirdi. Night, more romantic comedy with Maddie and Dave. I'm Papa Bear, she's Sweet Cakes. And things are really looking up. You said this was going to be fun. I said that? Yeah. Boy, was I wrong. Well, not exactly up. Having fun yet? It's moonlighting, right? 1988'de Die Hard filminin vizyona girmesiyle Bruce Willis'in tüm hayatı değişti. John McClane karakteriyle aksiyon sinemasında yeni bir dönem başlattı. Beyaz atletli, yalın ayak hali, ter içinde koşarken bile pes etmeyen tavrı milyonların hafızasına kazındı. Başta yapımcılar onun aksiyon filminde başrol olabileceğine inanmamıştı. Çünkü o zamana kadar romantik komedi ve televizyon projeleriyle tanınıyordu. Don't I know you? No, I don't think we've met. You know what's really amazing? From the TV commercials and posters and billboards and all that stuff, you never guess what a cold bitch you are. Hey, let's get together and do this again sometime, huh? Film çıktığında hem gişe hem eleştirmenler onu haklı çıkardı. Film gişe rekorları kırdı. Devam filmleri geldi ve kariyerinde bir gerçek ortaya çıktı. Bruce sadece aksiyon kahramanı değil. Is to be a hero. Where's Holly? Hey, Tucker! Where? But he doesn't have a choice. What does he think he's doing? Job. They've already killed one hostage. 1990'lar onun altın çağıydı. Pulp Fiction ile Quentin Tarantino'nun dünyasında yer aldı. The Fifth Element ile uzayın derinliklerine, Hi, Mom. Welcome on. Have a nice day. Major Dallas, you've been selected for a mission of the utmost importance. What mission? Save the world. Armageddon ile insanlığın son umuduna hayat verdi. Anyhow. But I'll look in on you from time to time, okay, honey? I love you, Grace. I love you too. Gotta go now, honey. Daddy, no. No, no, Dad. Her filminde başka bir yüzünü gösterdi. Aksiyon, dram, komedi, bilim kurgu hepsinde vardı. Ve izleyici şunu biliyordu. Bruce Willis ekranda varsa o filmde bir gerçeklik vardı. One man versus an army. I really like those sequin shirts. Do you really think you have a chance against us, Mr. Cowboy? Yippee-ki-yay, motherfucker.
Before we 1999'da The Sixth Sense filminde aksiyonun ötesinde dramatik bir güç sergileyerek izleyiciyi şaşırttı. I see dead people. In your dreams? While you're awake? Film 6 dalda Oscar'a aday oldu. Ama her proje başarılı olmadı. Bazı filmleri beklentiyi karşılamadı. Eleştirmenlerden düşük puan aldı. Yine de sahneden çekilmedi. Çünkü onun için her iş bir sonraki adımın hazırlığıydı. Özel hayatında da inişler ve çıkışlar vardı. 1987'de aktris Demi Moore ile evlendi. Rumor, Scout, Tallulah adında 3 kızı oldu. 2000'de boşandılar. Ama yolları ayrıldıktan sonra bile dost kaldılar. Hatta Demi Moore'un yeni eşi Ashton Kutcher ile aynı aile fotoğrafında yer aldı. Bu, Bruce'un egosundan çok kalbiyle hareket eden biri olduğunun kanıtıydı. 2009'da model Emma Heming ile evlendi. Mabel ve Evelyn adında 2 kızı daha oldu. Onun için en büyük set aile sofrasıydı. Ve en değerli replikleri kızlarının gülüşleriydi. Çekimler ne kadar yoğun olursa olsun kızlarının doğum günlerinde setten izin alırdı. Film biter ama aile anıları sonsuza kadar kalır derdi. Ama tam her şey yolundayken 2022'de hayatını alt üst eden o haber geldi. Ailesi Bruce Willis'in artık oyunculuğu bırakacağını açıkladı. Sebep? Afazi. Konuşma ve iletişim yeteneğini yavaş yavaş yok eden bir hastalık. Hayranları üzüldü ama umutluydu. Ta ki 2023'te tanı değişene kadar. Frontotemporal demans. Bu geri dönüşü olmayan bir yolculuktu. Yakın çevresi hastalığın belirtilerini yıllar önce fark etmişti. Setlerde repliklerini unutuyor, sahnelerde dalıp gidiyordu. Ancak ailesi ve ekibi onun onurunu korumak için açıklamayı erteledi. O filmlerde kurşun yağmurlarından kurtulan adamdı. Ama bu seferki düşman görünmezdi. Ve Bruce bu savaşta bile gülümsemeyi seçti. Ailesi, arkadaşları, hayranları, herkes onun etrafında kenetlendi. Çünkü o bize şunu gösterdi. Gerçek kahramanlık, binalardan atlamak ya da bombaları etkisiz hale getirmek değildir. Gerçek kahramanlık, hayat yavaşça senden bazı şeyleri aldığında hala sevgi vermeye devam edebilmektir. Bruce Willis'in hikayesi bize tek bir şeyi anlatıyor. Hayat en beklenmedik anlarda tüm senaryoyu değiştirebilir. Ama sahne yine de sana aittir. Son repliğini kendi gururunla söylemek senin elindedir. Peki sen? Hayat sana en ağır sahnesini yazdığında rolünü nasıl oynayacaksın? Bruce Willis'in hikayesi güçlü olmanın sadece filmlerde değil, hayatın içinde de mümkün olduğunu gösteriyor. Eğer sen de böyle ilham veren gerçek hikayeleri duymaya devam etmek istiyorsan, şimdi Sesli Öğreti kanalına abone ol. Çünkü bir sonraki hikayede belki de kendi hayatına dokunacak bir cümle bulacaksın.